Buddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tipiṭakaṃ buddhavacanaṃ gambhīraṃ niyyānikaṃ desetu. Dhammanuttamaṃ varaṃ matikkānaṃ abhidhammaṃ anicaṃ varaṃ sesaṃ vatthu hassati. Khamsiṃ juti oranaṃ anukampaṃ khemaṃ vāsaṃsa kaccaṃ ārādhanaṃ karoma. บรรยายไปนะ เสน่ห์ คำแสง คำแสงบุรพา